Hais tias ntsia no qhav. Coob na. Npua loj tas siab. Xwb na. Tim no na. Yus txib tsis tau cov laus lawm ces yus txib tsis tau cov hluas lawm ces yus cov laus no yus rov qab los ua yus lawm xwb na. Pus ko tij mas yeej tib cov hluas li yog no xwb tuaj ua noj xwb tab sis mas nim no cov hluas los ua niam ua txiv lawm, ces yus cov laus no rov qab los ua me tub me nyuam ua tub ua nyab. Tuaj txiv, txiv ua tsi? Ces peb cov uas ua tas nrho cov hluas txib tsis tau ne, ces peb cov hluas lawm xwb. Cov hluas no tsis tuaj lawm ces peb cov laus no xwb na. Cia pab than ua lawm na. Nyias tus no mas neb tus nram ko tau piaj heev na. Cov hluas nim no ces hais tsis tau lawm, pij koj twb hais Tub Lis thiab, Tub Lis thiab nim no Tub Ntxawg nkawd cas nkawd tsis tuaj, nkawd twb ua hauj lwm kawg nkaus tib sav. Coj tuaj nrog nkawd ua thiab, tsis no tib co laus ua lawm xwb, plab zem zis no ua xwb tsis no na. Cov hluas txib tsis tau li ne. Cov hluas no yeej swb peb cov laus thaud los.